Tarang so youth committee ingding sirkem hange thekari ko ston dunsi salang unduna tumpan karchopon. Jengkai hiti along humkri hini ahem akulat miri hingga chu ajok mi hawai chaplang le. Mukoilin pulis akos along umkerni arong along miri hingga hukon anu jok atrak net dunlang. Non hejong HSS sarlang long mesin ang tekes palong dun abang plus teron dapan tim sod richo youth club atumpen karchopon. Asam along langkang lum advance government atumpen kilang dun pang kribi ajok AASU Karbinglong district atumpen kachisongpon. Kedamtang suri hinirai kripi aningkan taralang so youth team atumpen mahang pathek ponlo. Peneng surhini re ingkoira hini aningan bangke ningkan sirkep an kecok lo. Labangso ingteng sirkep mahanga thekani pat stondon si. Dipu karbi people who taralang so cases asai hemalong aliralon pen talon pon. Lapen labangso hut taralang so hawar along pen. Sadlang mesen pen kiundu bang pubang pihe tumupan karcho asai stemi dengpon. Tarang so youth team engdeng sirke mahang thekani ke talon pon along alhiaman pen lumbajong MEC Joni timung i mabarim roton teron cases amai pu Chandra Singkro lapen prek man peng hidumta tongdun. Taralang so youth committee engdeng sirke mahang thekani ke talon pon ahim ke dok lumbajong MEC Joni timung orideng pen eng than bonsi rat akit stong duna tumaphan jumisen alam tanpa jermi pon. So along felicitation program na din KSC honi claim mo moda KSC long for KSYC lo na dia ku claim moda meli tumta bangso asona sai ang deng aso bonglo lapen dia pula nili KSC ke claim mo moda lang bena kam tira social mo ba kam claim tira ba bonglo aku KSC long ka ke tira dun lo tang mo ko claim mo sa de kam ka present do na hola so long bagi pini bangso sai heng ong siako karang so itu itu menang phalo pini MSC mandat pen pini bangso kar chu mai long pini ke cheng si lo rang lu deng long si nai so ong deng lo na se ni cha long lo na pen ke pini non ke rang dilang army dame nang li tuma phan non hola SSLC pen HS ke pass te lo la tuma si ni li ang tu phan panong si ni bangso agirdume ham ko de Kedumi haro alang itu nang itu kira ngilang arti kami kemana sonan kami itu boni apa nang itu nang kapor dia apa te kasing bay side kita nong kaya lah so akota pun lah sistem ke avelo non ke bang ating kima so ting so si mana lah akota moda chokha ke tulo nang yo je 1% te sitting long di admission long di 1% kami जो माने उदाहरण एग्जांपल मेरे बोलूं ला स्कूटी लो मैं लोगे जो पास दिन बोलिंग ला ले स्कूटी लो नहीं करे लो के पांडा का लो 70% नहीं बोले लो के नसी तुम दा हो सोते 70% लो ने बोल दे तुम दा स्कूटी लो ने लो तो पा हमारा पे लो के प्लस टारगेट ना को बा फला कमेटी में क्या हम लोग के रिजर्व कैटेगरी ओपन कैटेगरी लो माने itu bang amang thekani ko lapen ke la solo alugot pacerap ponsi SSLC lapen HS ke pas kami kapre ang denglong ke pas na tuman sampai karcho pon pada pon lagi tarang suriak bang an mari so jang ke pas dun student tum ke pas dun plat han ta arsu pon lablo anu tin hans kami keda ke lason je tarang so kultan ke isi anong ke thangklong adin si anong ke thangklong adin nong si lason kece langpon awe kultan ke di cok cedaji kuya sini tu mat hapol si tang so committee sengkon atau tang so committee seng konsi tang so di kido kita kapulhi nak cari dun koson pa prang kon theng masalo so lahai ke cedang kon di aphan sin dun sengkon itu Kedam tang wusik ni pa inquire sirkep anengwi por pai nirkep apor malom Nizang karbi anglong ki parlupon angkang jengkai hiti along tipli aram along Mary hingga Jeropen ajok jengkai hiti along humkri hini ahem kulat mecodet.
kulat along ke cubi pon ke jor ke colang ahobu pen cenglok tangka pen cenglok la hum kri hini kulat pen pangrum pet pen kru tangka su se tiadat na hokdun loposi chitan pon renti unat mi ke chubo mahujita emergency fire brigade to pan hangsta mi tong support pan alang lutum nang pali dun thedet ajok mate adin pen theloring ajok non bangkela bang so hemi ke chu khang simasi un eded lo hum kri ni akulat bangke hogwai su si chamanded lo usi hada ke du orat atum pen chitan pon renti jengkha pen babu teron karbilong riberta jengkha buzar long sami make it chu open head jong apor bang ke bajinar kepen mate ladak jengkha buzar ke bon thai lo ladak ke sami inut bhai ni tum ke thekon long jok si me thekon long pen rang so me chu pu ke than pen sami thekon long pen munit tum sami kapam mep dun jia kong ret athek karen ben si me ke chu pinak amat dak long narkep sirkep sosial dukan mi chupilap lo ate dak demes tami penangan property mate penangan dukan hormu bangke demes the tan lo lapen ilitum long mangke isi bangke ningdung memela mangkala lo ilitum long mangke dak tebok terai bangke fire brigade abe ate ilitum ke dak pupulo tengte hamren lapen pupulo te langkachot lasi men ke itum fire brigade kawe jok labang so dukan dak hum narkep bak do adukan hum narkep hum ke bak do adukan tami mi chupon lab lo tutelis demes lo tutelis abe pin lo lasi nili pudunji bangke nilitum ke labang so hu rapor hu tami nilitum ahok lo itum ke wang jeng kha ke wang dongkap pen ke wang hu tami itum dak ke wang pen mi ke chu son si thek long lo lasi nilitum bangke thek long pen ke cheng ben ke jut ke thek long lo si tami thek long bu ke tami dak bahini thoma joini jatta nitum klem ke delo athini tum pas ke पुलिस सुमंदक थाना मते आउटपोस्ट में तमे कॉल डेट पेन तमे तो फायर ब्रिगेड कॉल फायर ब्रिगेड बांग के लिए देर जो इने सी में पेनांग अन दुकान हरमु बांग के जस्ट तमे राबदु ने खेदेलो मते जादा ता क्लेम ने खेदेलो लया लसी नॉन निली पुजी बांग के इल तुमलोंग केनांग शॉट अबांग के लालो इल तुमलोंग की सुंग फोंग दो पिगलो कछि चांगनांग jengkha long tame phong me chu lakson je ako kedam tang tame kiruni long tame ke chu dulu kasi iltum long tame labang so war sai bang fire brigade bang tame iltum long jengkha punoi ba kiruni punoi ba kidongga pas tame tebok eta bang iltum long kenang sot mate long tong sikot pen nang pulang tang so fire brigade bang kasi muki bang jilangani tame tapuson pinya bang ke tutelli dak dimes ke theklong lo nai lo akro hormu tidak dimes lo tidak wani dak ame thang metang pen kan ni cepat duk pen labang so dukan itum metang khai tum sita me dukan do dundo lasi lang tum tami penang an kelos thilo lasi hili jung ben mate nitum kal dak jengkharat pen kecuning di dunji kala dalo tong sikot pen labang so jengkha bozar long mate labang so ke phode ta tum has tami sarkar pen tami ke rap ji awar sai mate ke rap pon beg ji phansi rap pon beg nang ji businili chuning di dunlo kadom Nizang karpiang long mukoilom pulis apos ke parlo umkru hini khabar along pent kedam tang musik ni pa encourage roksi anung we pang thek thek tum pent mir hing kang hu pon ke por ipon atrak ne pon long truck registration number ML04D 2293 lapen labang so hut ihum sir by registration number KL20N 3863 sta ne pon long bosip पुलिस एतुम पेन थान पचिनी पन जेंखा पेन रनचिन तेरन कार्बिलंग रे बेटा Bogosan blog adung head along kedu short richu arong America Romes teron lapen achor lina hansi pitum asupo PDC Suresh teron pranap Chubi police along pens it is asar lang 85.6% and distinction and along dun abang puaphan short to fit club atum pen parchopon Suresh teron pen therang ke thin dukaning jipon ateng ke alang li jung ke Charlie spadug lapen api potun kicrap situdun pensil anang deng alang li pondun lo ansot kelilang alang li non kang tu yang deng abang ke goti koton college alang Charlie phanji aning han bus alang li therang ke thin du than pachini pon sangpi di pen projen terang karbelang river ka in pen un an bor edon lo ni try don lo lengke kima thateng ni ko pai ta do lo long chi distinction bang long lo top don long chi lo karbi akhai pen mat bang top don long lo nai lo lam bai
ARNC mane nebangi ajo Charlie ning hang u bujalo means ajo por ma environment bang ni han cool u ge nang pilo comfort u jo I think class 6 o'clock pen 11:30 12 lam ne Charlie ke ahot pen abisi dokok mane mood doling pute bisi dam ju he ke anarlo the prang 6 kali de 5:30 lam thur po ge 7 8 an Charlie po ge class of there hood ani anarlo Charlie po kalite journals pen hai lang po kalite mobile lang current affairs politics kalite country knowledge lai bol lang po really percentage by 85.6% distinction inke pasta subject letter lo education no value थियो la game by to imain ang pa fresh di sita game patu onge imain la effect that aji cho patu to game patu nang refresh di hai sita nang la pen lagi le chicho game patu no la dang de history channels do YouTube long real life lore bune pine lai channel do lai channel nang lang don bune country knowledge ta doji Indian knowledge ta doji lai Bhagavad Gita nang lessons lang on Puran lessons lang on Mahabharat Ramayan lai lessons lang on lai pen Hindu mythology lambang nang chini don po lai karbi tuma history non ta nang Charlie on por dohut nang mane claim tha vedet pute lai lang on po lagi current affairs lang on po political affairs lang on po pura world po non country po non lai lo lam alangli boka janang kang pialong isi nongnam ka chithang klong Pranab Jubilee College along pen Bengali Bihari aphan padlit lap pen distinction alang number C along ka chipalong dun taxi nilitum ning kang sam ekdom ning kirung chikhangun AC nilitum pini alangli hem anstami nilitum na homri lo lasi ilitum lasonsi anutin lo chari yasomar tum stami chari dunai kinang sot athe ilitum lapuson chari dunai nonson Indiang kang pialong ilitum langdam lo pulotangte literacy rate ke Kerala henno ilitum kadu kavita chini lo lapian Northeast along langdam pulotangte Mizoram henlo lasi halai along ri along ilitum kachipate dun kinang sot lasila non soresteron na sonson kachari ke thekser lason silitum kadukave karbiang long adang pi karbi pukachikrong atum ansitame kachari dunai kinang sot lasi anutin abang putin apia po tum sitame also maraphan guide kachipi dunai ke kinang sot also phan ilitum pachari dunlo pulai kilo plot nai kali ilitum tribe polar process hala bangso bangtai litum kachini dunai kinang sot teacher student lapian parent la bangi thomjong se ilitum mesian lo lotang te ilitum akhai ilitum along ri sitami anso se chingthurun po lapen literacy rate sitami ilitum baridun po no ilitum chilang senang jungjung tu west karbi anglong along asonson science Asam angkang pi along RBK jangpen ghoti rong supi pen chenglok asam angkang pi along sami langkang lum etpen lapusona por hudlangkang lupen kisung ki podun arat atum phan central state gov atum pen kelang dun pangkri vi ajok who signify thongkep arni all Assam student union atum pen sabi asam angkang pi along kachong asai deng ponlo lapusona por hud stamela punat Assam student union Karbi Anglong district arut atum pen sami difuru samson singiti a park along sami kachong asai deng pon 28 district flood affected area lo sidame lapan affected api sidame prime minister punon home minister punon pini atum ke bangjia apor masia be latum package tame non tar pelo pohala panan relief package nang pipo puta ave sidame chennai punon kaprek I state jong si flood effect lo bongte prime minister punon home minister mo latum ke apor padam depis ken sirak dampo lapan ke package tame announce tekang po sidame pipo si pini Assam phan latum kang hona delo lasi Assam amunit tum han kachong thuichot lapen ke Assam amunit phangke vote political benefit hasilang tum use chot lapen tum pupu double engine triple engine tangte double engine triple engine bongte Assam along amunit tum public tum ke thang kisung meta pero phojok phonai siname pini double engine triple engine kaning je sarkar tum siname pini Assam along non flood affected long ke phodun nang amunit tum phan pipo si rabnu thek thadelo lasi ni tum central government lapen state government atum phani tum sodaben pinrem lo lapen ke pachini kang tulap pulo jong si nitum non flood Assam along a flood
isu jong si atum national issue ba national disaster jong si pandak pon pe mate atum implement pon pe pong te nitum asu hin pe la pe asu de kali tum asamalong ke ong asamalong arat tum sidami thurpa pan si ka che song an so se bangtang pi Sono taksi Benangan nang atum. itum lapusi puang tung lo state government do no itum karbe ang pudam sedame Delhi dispute Delhi tinta triple engine pulang te pini tumpreng along taw kheruni long puposi muni tum kechinang lo ahemare ti imbonang lo tangte triple engine pulang te la hamuri tum pajok nai komalo pini responsible do lage government tum sedame government tum pini failures put heklong dak lo la sira hai amuni tum sedame flat pen ke effects pinangan amuni tum homporti punon ahem sedame ingling pon nang lo tabe pinangan tum pranta me dam nang lo la situm asam government la pen central government atum han sedame ki pukang tung la pen ke itum pinang kang tung lahamun itum han sidame aprang kana atum han sidame compensation pinangji la pen ke asamalong aisus nonamat la flood aisus bangke national disaster implement nang po la pen ke package name ongdung package pinang po jate aningkan wang sidame ke ongdung asamalong rialong general public atum laso flat pen ke popede sipansi itum state government la pen ke central government itum ipuang tung la pen chuning rang tu jong se lang tum jong si implement mel jong si lang tum sidame hang tame anu chidin de prong te itum kewang jilang ani ke asu se ingtang rapan si song po Bini orang sama je song long. la ke all over assam lo la pen ke la song thang pidin di pulong sidame itum district asu pen sidame che song po lo la pen ke pini ka che song ke ghontai si pan sidame non kewang jilang ani jong sila tum central government state government tum jong sidame thang step dem pon pe prong te non kewang jilang ani ke asu se itum kapang tang pon si asu se itum apor sidame ke enpen state government and central government han pressure kiti pan se itum chisik ding